Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Abdullah yang paling ganteng dan sangat memprihatinkan. Oke, seperti biasa, saya mau berbagi ilmu, berbagi cerita, dan berbagi pengalaman. Hari ini saya akan berbagi ilmu tentang susu coklat ya. Jadi saya pernah meneliti dan uji coba tentang susu coklat ya. Jadi hari ini saya minum susu coklat, hari ini juga saya langsung batuk-batuk terus ya. Susu coklat memang rasanya sangat enak. Memang benar-benar rasa coklatnya terasa ya. Akan tetapi bagi diri saya mungkin tidak ada kecocokan untuk meminum susu coklat ya. Apabila bapak-bapak, ibu-ibu, kawan dan kawan-kawan meminum susu coklat dan terasa batuk-batuk, mohon untuk tidak melanjutkan meminumnya ya. Karena itu tidak cocok untuk Anda. Bagi yang cocok, ibu-ibu, bapak-bapak minum susu coklat, lanjutkan saja ya. Jadi tidak ada masalah. Jadi saya akan membahas susu coklat. Jadi saya akan membahas tentang susu coklat yang bikin batuk-batuk ya. Jadi hari ini saya minum susu coklat, hari ini juga saya batuk-batuk ya. Seperti itu. Jadi saya ingatkan sekali lagi buat ibu-ibu, buat bapak-bapak dan kawan-kawan, apabila Anda meminum susu coklat terjadi batuk-batuk, mohon untuk tidak melanjutkan meminumnya ya, karena itu tidak cocok untuk tubuh Anda ya. Bagi yang cocok di tubuh Anda meminum susu coklat dan tidak terjadi reaksi batuk-batuk, maka lanjutkan saja ya. Jadi setiap orang itu ketika meminum susu coklat berbeda-beda. Ada yang nggak cocok bikin batuk-batuk dan ada yang nggak ada yang cocok sama sekali, ada yang cocok ya. Jadi tidak merasakan apa-apa, biasa saja ya. Oke, ini saja yang saya dapat sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.